G'uiˬsha ve bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon maˍ paˍ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi taˇ chi le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh lo gaˬ la leh teˇ geh G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ na yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ awˬ yanˇ g'a hpehꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Taˍ uiˍ yawˆ yan keunˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve a dawˇ a gaˇ lonˉ a shu paˍ a shu ma htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laˍ lonˉ teˇ geh kanˉ te chawˇ saˍ laˍ saˍ laˍ ma teˇ hpaˍ, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ, paw leˬ meh leˬ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ awˬ saˍ laˍ ve kanˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. 21 ha hk'awꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hawˍ daꞈ jaˇ ve 21 ha hk'awꞈ ve ceuˇ caˬ awˬ saˍ laˍ lonˉ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. 21 ha hk'awꞈ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ mawˬ g'euˆ awˬ suhˉ awˬ suhˉ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ ve awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a hk'a dehꞈ gu ve, uˉ peunˍ ve, sheh k'ai ve, kanˉ te peuˬ g'a ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ koˬ yiˍ koˬ to-e hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ lonˉ teˇ hpaˍ te tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ piˇ laˇ taˍ ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le kaꞈ, a shu ve awˬ vuiˬ htaꞈ pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te tuˬ ve, a shu ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˆ ve 2 ka naˆ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ hui ve awˬ hoˉ nyi hk'aˇ suh ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ tiꞈ hawˆ tiꞈ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeu baˬ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ maˬ chi hk'e henˇ yuˬ gaˇ. Yaꞈ nyi ve ceuˇ caˬ awˬ saˍ laˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ dawˬ ve k'awˆ dawˬ hpehꞈ-aw laˇ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi laˇ chehˇ ve yoˬ. Ceuˇ caˬ awˬ saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ dawˬ ve k'awˆ htaꞈ dawˬ hpehꞈ-aw laˇ. K'awꞈ k'ai ve Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ 20 te leh 22 awˬ hk'aw lo, Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ hui ve awˬ e Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ shiˍ leh, teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve yaˇ paˍ chi ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ ve laꞈ sha paˉ teˇ g'aˇ, laꞈ mehˍ paˉ teˇ g'aˇ a ciˉ chehˇ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ ca lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ hui a htoꞈ ma lawˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ dawˬ ve k'awˆ htaꞈ dawˬ hpehꞈ-aw laˇ. Dawˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ ve awˬ e chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo ve chaw hpehꞈ-a ve yoˬ. Teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ laꞈ sha paˉ teˇ g'aˇ, laꞈ mehˍ paˉ teˇ g'aˇ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ g'a ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ mawˬ gaˇ sheˍ ve law k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ lonˉ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ shaw paˍ laꞈ sha paˉ laꞈ mehˍ paˉ chehˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve yaˇ htaꞈ chi hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ yoˬ mehˍ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, kanˉ te leh uiˍ la mvuh la chehˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ Yaˍkoˆ chi awˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve law le. Aˍlaˍhpehˇ yaˇ paˍ Yaˍkoˆ kaꞈ teˇ maˬ cawˬ ve. Chi ve awˬ Yeˍbeˍdehˇ ve yaˇ paˍ ce, Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ. Yaˍkoˆ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ cawˬ le. Oˇ ve teˇ g'aˇ, oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 12 ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ ce, Yoˇhanˬ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ htaꞈ aˉ htaw chaw pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ chi ve awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˬ ve k'awˆ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˬ-a leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo maˍ tuˉ raˆ tcuh yaˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ Yoˇhanˬ chi awˬ ha tcuh lonˉ awˬ hk'aw lo shaˍ chu hk'a dehꞈ keu leh a miˍ tcuh leh shaˍ chu beuˬ jaˇ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh hpeh tsuhꞈ leh shaˍ chu keu hu piˇ ve yoˬ ce. Maˇ suh ve le Yoˇhanˬ chi awˬ shaˍ chu keu hu kaꞈ, liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ Jaˍronˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, Yoˇhanˬ lehˬ shaˍ chu awˬ hk'aw lo keu hu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ponˬ laˬ htaˇ kehˉ kaꞈ awˬ g'euˆ ba leh awˬ suhˍ shaˍ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shaˍ chu keu hu kaꞈ maˇ suh le Yoˇhanˬ kaꞈ. Awˬ leh meuˇ Eˇfeˇsuꞈ venˇ ve ceuˇ caˬ awˬ shaˍ laꞈ lonˉ hk'a dehꞈ te leh, G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ Yoˇhanˬ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ htaꞈ bvuhꞈ ve, teˇ nyiˇ shehˆ Yoˇhanˬ htaꞈ bvuhꞈ ve, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ bvuhꞈ taˉ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e taw taw nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ chi teˇ maˬ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui ve saˍ laˍ saˍ laˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ hui liꞈ hpu maˍ taˍ ve yawˇ hui ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ nyi leh, awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve, nyi hk'aˇ suh chehˇ ve saˍ laˍ lonˉ saˍ laˍ ma lonˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve law le. Oˇ htaˇ ngaˬ liꞈ hpu henˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu maˍ laˇ taˍ ve chi teˇ hkui, saˍ laˍ lonˉ Caˬ heh co puˍ hkiˬ ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law le. Saˍ laˍ lonˉ hto hui kaꞈ suh peuˬ leh, a chi paˇ g'a ga maˍ laˇ ve teˇ k'o, saˍ laˍ lonˉ Doˇ raˍ pawˇ kaꞈ maˍ laˇ cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ ve yoˬ. Saˍ laˍ lonˉ chi teˇ hpaˍ laꞈ sheh caˉ la leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve g'a mawˬ leh, kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ ve g'a mawˬ leh, nehˬ awˬ hk'aw lo hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ chehˇ ve g'a mawˬ leh, nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ hui htaꞈ liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'a maˍ laˇ ve kaꞈ nyi hk'aˇ suh jaˇ k'oˆ naˇ, nawˬ hui daꞈ ve kanˉ chi hk'e te laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve saˍ laˍ saˍ laˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ huˉ yeˬ chehˇ ve chi nyi leh awˬ g'aˇ g'a jaˇ chehˇ ve law k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ caˉ lehˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ hk'aw lo chiˇ nyi leh awˬ g'aˇ g'a jaˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ laˇ htaˇ, ZBC le Chiˇ taˍ awˬ hk'aw lo a hpawehˇ choˆ lonˉ teˇ maˬ tiˉ cawˬ htaˇ, a to e mvuh lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ aˉ ve yoˬ. Reverend Lawn Piang meh ve le, saˍ laˍ lonˉ. Saˍ laˍ lonˉ hto ngaˬ hui mvuhˇ kaˍ lo kanˉ ca henˇ leh mawˬ daꞈ leh naˍ uˉ te maˍ laˇ ve. Saˍ laˍ lonˉ hto yawˇ hui MIT awˬ BTh henˇ awˬ leh Chiˇ taˍ awˬ hk'aw lo ceuˬ cawˬ saˍ laˍ tai ve nehˬ kanˉ laiˉ ceuˬ yawˇ te taˉ ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi gaˬ leh, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma leh yawˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaˍ bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'awehˇ te mui a laˇ ve ceˇ. Yawˇ htaꞈ kuˬ laˇ leh ca nyi leh, awˬ e hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma, Lawn Piang-oˬ, nawˬ hk'a dehꞈ na taꞈ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o hk'a dehꞈ na taꞈ. Nawˬ na ngaˬ chaˇ k'ai loˬ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Master teˇ maˬ maˬ hk'a dehꞈ ca henˇ, maˇ g'a k'o taˇ k'awꞈ la. Master bawehˇ teˇ maˬ ca henˇ, maˇ g'a k'o taˇ k'awꞈ la mehˍ. Ngaˬ hk'a k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo shu naˍ uˉ te ve naˍ pa hk'aw hk'aˬ maˇ g'a-oˬ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Saˍ laˍ lonˉ Lawn Piang chi ve chi awˬ bon maˍ ve kaꞈ cheuˬ-a. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ kaꞈ yaw puiˉ-a. Kaˇlaˇ hpu liꞈ kaꞈ bvuhꞈ puiˉ-a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ mehˍ tu maˇ zuhˬ lawˬ. Oˇ ve htaꞈ hk'aˬ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve ceˇ, yawˇ naˍ pa hk'aw k'ai loˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ mehˍ tu zuhˬ ve chi kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na teˇ k'o maˇ loˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh, liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw leh, kanˉ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu leh, dawˇ mawˬ g'euˆ hk'a dehꞈ cawˬ leh kanˉ te chehˇ ve saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh henˇ g'a teˇ k'o daꞈ ve yoˬ le. Henˇ g'a k'o leh daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui saˍ laˍ lonˉ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh henˇ k'awꞈ la-oˬ. Awˬ yaˇ miˇ kaꞈ henˇ chehˇ-aw. Teˇ geh kanˉ te chehˇ-aw. Nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh henˇ tuˬ ve, a hkoˇ yaˇ laˇ, awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui 21 hk'awꞈ ve ceˇ cawˬ lonˉ htaꞈ sheh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve dawˇ nyi kuiˬ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, nawˬ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, nawˬ awˬ to yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te-oˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Tachileik ve ceˇ cawˬ lonˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh awˬ meunˍ awˬ hponˇ cawˬ la tuˬ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo kanˉ cawˬ maˇ lawˬ. Ngaˬ hui Tachileik ve ceˇ cawˬ lonˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, 21 hk'awꞈ ve ceˇ cawˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Meuˇ ceˇ tuˬ k'o lehˬ, nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ ve yoˬ. Meuˇ shaˍ mvuhˇ miˬ k'o, naˇ maꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hpawˇ cawˇ chi hk'e te nyi mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh nawˬ hui lehˬ, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Argentina mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo saˍ laˍ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Carlos mehˍ ve. Yawˇ chi awˬ Singapore awˬ liꞈ ca henˇ la ve ceˇ liꞈ hpu. Singapore awˬ liꞈ hpu henˇ taˉ leh, Argentina mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'oꞈ-e leh yawˇ kanˉ te ve yoˬ. Yawˇ kanˉ ca te ve ceˇ cawˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ taˍ te htaˇ, yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ 200 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ nyiˇ hk'awꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh kanˉ te ve htaꞈ pa taw leh, nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw 200 g'aˇ k'awꞈ maˇ la leh hk'a peu-eˬ 400 g'aˇ cawˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh committee teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ kanˉ te ve nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chaw 200 g'aˇ k'awꞈ maˇ la-oˬ mehˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ ve pa taw leh, venˇ lonˉ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw chi ma ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la-oˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ naꞈ uˉ te piˇ-oˬ, bon maˍ piˇ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw gaˬ leh saˍ laꞈ lonˉ chi nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ sha ce k'oˆ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ g'a hkanˍ caˇ ve hk'e le yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma leh naˍ maˇ shiˍ awˬ lawn chi ve chi htaꞈ pa taw leh yawˇ bon uˉ bon naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ yanˇ te shinˉ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma naˍ maˇ shiˍ. Ngaˬ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve suhˉ veˆ hko lonˉ awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ leh caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ nyi shaˍ k'oˆ leh a hkawnˍ lawˬ aˉ leh, yawˇ paˇ chaˬ lonˉ awˬ hk'aw lo k'ai leh bon caˇ lawˬ-e ve yoˬ. Teˇ nyi caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve chi maˇ shiˍ. Nyiˇ nyi bon lawˬ ve maˇ shiˍ. Shehˆ nyi bon lawˬ ve maˇ shiˍ. Awˇ nyi teˇ nyi gaˬ leh naˍ paw awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu tawˇ yaw laˇ ve ceˇ. Kaˇ lo, nawˬ kanˉ te ve chi awˬ ngaˬ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ maˇ cawˬ lawˬ. Oˇ hk'e te tawˇ yaw laˇ ve, oˇ hk'e ve g'a kaˇ ve pa taw leuˉ leh saˍ laꞈ lonˉ chi nyi ma maˇ sha ceˇ. G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ maˇ cawˬ tuˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ tanˬ loꞈ la htaˇ 200 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve, nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ coˇ caˇ leh 200 g'aˇ k'awꞈ maˇ la ve chi teˇ hkui 400 g'aˇ gaˬ-oˬ. Chi ve maˇ heˆ leh, nawˬ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ teˇ pawˆ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve, Awˬ, nawˬ chi hk'e te shawˍ ve law k'oˆ ve ceˇ. Nawˬ k'oˆ ve, meuˇ lonˉ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve pa taw paw sha jaˇ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ laˇ-oˬ. Cuˇ yiˍ maˇ yiˍ cawˬ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ laˇ-oˬ. Nawˬ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve mehˆ shiˍ te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ chaw chi teˇ hpaˍ chaw cawˇ nehˆ ve, nyi kuˇ hk'a nyi kaꞈ maˇ nyi sha yaˇ. G'uiˬsha chi oˇ hk'e te yaw hk'awꞈ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Teˇ pawˆ lehˬ saˍ laꞈ lonˉ kaˇ lo shiˍ yawˇ na g'a-oˬ. Awˬ, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ na g'a-oˬ. K'oˆ gaˇ ve co ha hpawˇ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chaw chi teˇ hpaˍ chi a, ca maˇ bvuhˆ ve pa taw leh cawˇ nehˆ ve nyi kuˇ hk'a ve chaw hpehꞈ chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw yaˇ leh, yawˇ hk'a dehꞈ na g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ k'awꞈ k'oꞈ-e ve ceˇ, k'awꞈ miˬ tiꞈ kuˬ hpoˆ leh G'uiˬsha chi hk'e te yaw laˇ ve yoˬ. Nawˬ chaw tiˉ k'o maˇ, yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ maˇ cawˬ. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw kanˉ hk'aˇ g'a gu ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ Sunday school maˍ tuˬ ve shinˉ nyi k'o awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu ve ceˇ, shaˉ g'uˇ bon maˇ law sheˍ htaˇ, KG, primary, junior le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ 30 40 ve k'o teˇ moˍ, 40 50 k'o teˇ moˍ, 60 te leh awˬ naw pawˆ kaꞈ teˇ moˍ, shaˉ g'uˇ bon maˇ law sheˍ htaˇ, a shu yawˇ ve yawˇ awˬ tanˇ, a shu yawˇ awˬ bawehˇ yawˇ te leh hk'a dehꞈ maˍ paˍ saˍ laꞈ kaꞈ teˇ hkanˇ saˍ hk'a dehꞈ gu. Hk'awꞈ nyi a k'o saˍ laꞈ lonˉ a laꞈ saˍ laꞈ lonˉ hk'a peu-eˬ chaꞈ nyi peuˬ k'oˆ leh cawˇ ve yoˬ. Gu cawˇ k'o gu leh, shinˉ nyi Liꞈ hpu hk'a dehꞈ henˇ leh teˇ hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ maˇ shuˍ leh uiˍ la mvuh la jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bvuhꞈ taˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, ngaˇ nawˉ po nyiˇ maˬ cawˬ ve k'o teˇ maˬ ca a la ve ceˇ. Miˬ guiˬ te leh hehꞈ, ngaˬ ngaˇ nawˉ po nyiˇ maˬ cawˬ ve teˇ maˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ, kaˇ nyiˇ hkeh cawˬ k'o teˇ hkeh g'aꞈ k'oˍ la ve, yehˬ nyiˇ yehˬ cawˬ k'o teˇ hkeh teˇ yehˬ piˇ laˇ ve, miˬ guiˬ te leh, kaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a leh nawˬ aˉ hk'aw hk'a dehꞈ te a sheˍ loˍ htaˇ ca yuˬ laˇ. Awˬ miˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu leh kanˉ te ve yoˬ k'oˆ ve le. Uiˍ la mvuh la leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ uˉ k'awꞈ te daꞈ leh, aˬ htoꞈ ma loˍ sheˍ ve, aˬ htoꞈ ma te cawˇ sheˍ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ gu tuˬ kaꞈ loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A tuˇ ve hkawꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ Soˍkriˉtiˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, chaw teˇ g'aˇ ceh yawˇ te cawˇ leh maˇ te aˉ ve kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ aˉ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ 15 hk'awꞈ laˇ, 20 hk'awꞈ laˇ, oˇ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ kanˉ chi teˇ maˬ maˇ te ve yaꞈ jaˇ lawˬ. Chi teˇ hkui k'o ngaˬ hk'aˬ ma te gaˇ kaꞈ te tuˬ ve awˬ yanˇ, te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e dawˇ la tuˬ ve ceˇ. Te aˉ leh maˇ awˬ miˬ ve teˇ k'o maˇ kehˬ-oˬ ceˇ, g'a te aˉ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ ciˉ kaꞈ maˇ g'a te ve kanˉ chi awˬ, yawˇ maˇ g'a te ve pa taw leh, nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ 5 maˬ ka naˉ 12 leh 13 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve saˍ laˍ htaꞈ yawˆ yan leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ tuˬ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ, te shehˍ ma teˇ hpaˍ, a hpawehˇ choˆ maˇ k'oˆ, nehˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ taˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ yawˆ yan, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 5:17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw k'ai ve le. A shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ pun yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Maˇ ve vaˇ shinˉ awˬ hk'aw lo ကောင်းမွန်စွာအုပ်သော သင်းအုပ်ကို အလူနှစ်စကို ခံထိုက်သည်။ a shu ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ pun ga piˇ tanˇ piˇ cawˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve Heˍlaˍsaˆ ve liꞈ mehˆ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, neˇ pun yawˆ yan leh neˇ pun ga piˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ leh g'a te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, kanˉ kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ kaꞈ maˇ jaˇ, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ kaꞈ maˇ jaˇ, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui g'a hpaˍ laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh henˇ yuˬ htaˇ, bon hkawˇ teˇ pawˆ maˍ tuˬ ve chi 25 naˍ riˍ gu k'oˆ ve law k'oˆ ve, shinˉ nyi sha g'uˇ bon maˍ hkawˇ teˇ maˬ 25 naˍ riˍ hk'a dehꞈ gu tuˬ ve, teˇ nyi ceh tiˉ k'o ca gu leh peuˬ maˇ g'a-o le. Mvuhˇ shawˉ k'o tu la cawˇ, yehˬ k'aˉ kaꞈ k'aˉ kaꞈ ciˉ ciˉ te cawˇ, te caˇ te dawˬ cawˇ, hkehˉ chaw ve chaw kaꞈ mawˬ daꞈ cawˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ kaꞈ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ cawˬ cawˇ, chaw naˬ chaw gawˬ kaꞈ ca nyi cawˇ k'o, nyiˇ nyi teˇ kaꞈ peuˇ taˇ hkeuˇ lonˉ 10 teˇ chi teˇ naˍ riˍ maˇ heˆ k'o, 25 naˍ riˍ ca biˇ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Awˬ hk'aˇ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ nyi gu ve k'o, teˇ nyi ve a 8 naˍ riˍ leh 20 miˬ niꞈ gu htaˇ, shehˆ nyi oˇ hk'e te gu k'o, teˇ nyi ve 8 naˍ riˍ leh 20 miˬ niꞈ shawˍ nyi ve le. Awˇ nyi gu tuˬ ve k'o, teˇ nyi awˬ hk'aw lo 6 naˍ riˍ leh 20 miˬ niꞈ gu htaˇ, ngaˬ hui bon maˍ hkawˇ chi ve 25 naˍ riˍ biˇ tuˬ ve law k'oˆ ve, ngaˇ nyi gu k'o, teˇ nyi ve 5 naˍ riˍ gu htaˇ, hkawꞈ nyi gu k'o, teˇ nyi ve 4 naˍ riˍ leh 20 miˬ niꞈ gu htaˇ hehꞈ, bon maˍ hkawˇ chi 25 naˍ riˍ biˇ tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˇ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve ngaˬ hui g'a chaꞈ nyi ve, Liꞈ hpu teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a g'aw ve g'a gu ve, maˇ jaˇ ve a pa taw leh shu na maˇ taˍ leh g'a yuˬ yawˇ ve, 20 miˬ niꞈ maˇ jaˇ k'o 30 miˬ niꞈ maˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ g'a gu ve le. Kanˉ kaꞈ maˇ jaˇ ve a pa taw leh maˇ sha ve law. Ngaˬ maˇ ka jawˬ le. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ ve ce k'oˆ ma hk'a dehꞈ maˇ k'ai le ceˇ cawˬ yaˇ awˬ pon. Hk'e te ceˇ cawˬ yaˇ na nyi ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ bon maˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te gu ve le k'oˆ leh, aˉ hk'aw tawˆ la leh choˬ kaˬ lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ gu laˬ ve k'o ceˇ. Aˉ hk'aw te leh yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ laˬ ve chaw 20 miˬ niꞈ g'a laˬ law ce k'oˆ ma. 20 miˬ niꞈ ve bon maˍ hkawˇ hpehˇ laˇ k'o, hk'a dehꞈ maˇ k'ai-oˬ. Hk'e ve a pa taw, oˇ teˇ naˍ riˍ hkawehˇ awˬ vuiˇ ve yehˬ aꞈ ngaˬ piˇ ve ceˇ teˇ pawˆ lehˬ, teˇ naˍ riˍ hkawehˇ gu laˬ leh a ciˉ yaꞈ law k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw 25 naˍ riˍ g'a gu ve bon maˍ hkawˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pon awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ ve ceˇ ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ, ceˇ cawˬ yaˇ 40 yehˬ hpaˇ cawˬ ve, saˍ laꞈ oˇ ve kaꞈ bon maˍ puiˉ-a. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a nyi hk'aˇ suh teˇ shiˉ gaˬ leh yawˇ saˍ laꞈ bon maˍ laˇ ve chi awˬ pon lawˬ htaˇ maˇ shuˍ ce k'oˆ ma. Awˬ hk'aw kaꞈ sha peˆ tzuhˇ juˆ te leh le vaiˇ chaw te-a leh, hui, hui jaˇ yaꞈ nyi teˇ pawˆ ve k'oˆ leh meuˇ shawˍ ce. Ceˇ cawˬ yaˇ kaꞈ ngaˬ saˍ laꞈ chi ponˬ laˬ htaˇ maˇ shuˍ k'oˆ ma dawˇ-a ve naˉ. Bon laˬ peuˬ leh saˍ laꞈ geh ca hpoˆ guiˇ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ oˇ kaꞈ htaˇ kaꞈ oˇ saˍ laꞈ yehˬ ca guiˇ leh awˬ te caˇ yehˬ loꞈ-e nyi ve, htaꞈ pehˬ awˬ suh kaꞈ teˇ chiˉ shaˍ kaꞈ maˇ mawˬ ceˇ mehˍ. Awˬ chiˇ awˬ paˆ kaꞈ maˇ mawˬ. Awˬ chiˇ te-a ve mawˬ hkuˇ yehˬ nyi kaꞈ awˬ chiˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Aˉ hpeꞈ hkehˇ k'o aˉ hpeꞈ teˇ teꞈ lonˉ kuiˬ-a law ceˇ. Awˬ a yehˬ nyi kaꞈ chi maˇ heˆ caˇ law ce k'oˆ ma. Ceˇ cawˬ oˇ kaꞈ htaˇ cawˬ saˍ laꞈ ma k'oˆ ve, Saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ hui yaꞈ nyi awˬ chiˇ maˇ g'a caˇ leh nehˬ-aˬ k'oˆ piˇ leh, saˍ laꞈ ma kaꞈ naˬ g'uˇ k'awꞈ te puiˉ ve, Shiˍ-oˬ leh oˇ kaꞈ htaˇ-oˬ k'oˆ ceˇ. Nawˬ hui saˍ laꞈ bon maˍ ve ponˬ laˬ htaˇ a shuˍ law leh-a. Saˍ laꞈ awˬ g'aˇ peuˬ leh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ law ce ma teˇ nyi chi. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ awˬ hk'oˆ lo nyi mawˬ kuiˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ g'a cawˬ tuˬ ve law le. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ teˇ k'o lehˬ awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ kuˬ laˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ laꞈ shawˍ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ bon maˍ paˍ awˬ nyi chi hk'a dehꞈ te chehˇ ve yoˬ ceˇ, hk'a dehꞈ taˍ uiˍ chehˇ ve, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ te k'ai tuˬ sheˍ ve, shu kaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Nawˬ hui lehˬ စံပြ yoˬ. 21 g'a hk'awꞈ ve ceˇ cawˬ lonˉ yoˬ. Awˬ g'aˇ kaꞈ g'a jaˇ, ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ, shu kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te. A shu ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ ve, co ha hpawˇ lo ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ ve 9 maˬ ka naˆ 7 awˬ hk'aw lo, a shu htaˇ Yuˇdaꞈ chaw ve chaw mawˇ hkawˇ a yehˇ leh bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ chi chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ-a law k'oˆ ma. A shu yawˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh maꞈ yaˇ te ve chaw a shu teˇ g'aˇ cawˬ le. Hko te leh iˉ shiˍ maˇ shaˉ caˇ ve a shu teˇ g'aˇ cawˬ le. Ciˇ caˬ awˬ moˍ htaꞈ hawˉ leh cuˉ g'uiˬ maˇ dawˬ ve a shu teˇ g'aˇ cawˬ le. Yuˇdaꞈ chaw ve chaw mawˇ hkawˇ le. Maꞈ yaˇ te ve lehˬ, a shu ve caˇ tuˬ caˇ leh maꞈ yaˇ te ve maˇ cawˬ. Chi awˬ chaw mawˇ hkawˇ yoˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ a shu ve saˍ laꞈ awˬ hk'oˆ lo hk'a dehꞈ nyi mawˬ tuˬ ve, awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ve, taˍ uiˍ piˇ tuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ka naˆ 9 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, caˬ naˆ chehˇ ve nuˇ mawˬ k'aw htaꞈ taˇ hoˆ. Choˬ kaˬ lo kaꞈ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ chi teˇ kaꞈ k'awꞈ yaw-a law le. 1 Tiˆmoˉseˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yonˍ a ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ chi laiˉ kaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ shaˍ laˬ ve dawˇ mawˬ g'euˆ kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh kanˉ te ve chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ceuˇ caˬ awˬ shaˍ laˬ ve kanˉ hk'aˇ gu teh taˍ ve dawˇ mawˬ g'euˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ ve chi kaꞈ, shaˍ laˬ htaꞈ yawˆ yan chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ laˬ htaꞈ taˍ uiˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shaˍ laˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh bon lawˬ ve htaꞈ pa taw, Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ ve kanˉ hk'aˇ lonˉ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Kanˉ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi, hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ piˇ, hk'a dehꞈ htawˇ hkanˍ, chi hk'e te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi leuˉ leh awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve kaꞈ teˇ chi pun teˇ pun yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ teˇ chi pun teˇ pun hpu taˇ maˇ cawˬ k'o, g'uˇ suhˍ lo k'ai maˇ gaˬ leh te te k'o mehˉ k'ai tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yoˬ. Shaˍ laˬ kaꞈ hpaw mehˉ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, shaˍ laˬ ve dawˇ mawˬ g'euˆ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh committee teˇ hpaˍ daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo te k'ai ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ cawˬ la peuˬ ve yoˬ. Shaˍ laˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ leh maˍ piˇ sheh k'ai piˇ ve cawˬ la peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu ve yawˬ ehˉ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hteˇ leh maˍ piˇ htaˇ, shaˍ laˬ awˬ hk'oˆ lo nyi ma maˇ sha ve laiˉ ceuˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ la peuˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui shaˍ laˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ kaꞈ na yuˬ tuˬ ve, yawˆ yan tuˬ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ cawˬ lo cawˇ k'oˆ ma, shaˍ laˬ nyi ma maˇ sha leh, shaˍ laˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ca ve ca maˇ g'a. Shaˍ laˬ kaꞈ yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ te chehˇ ve pa taw leh cheuˬ jaˇ leh, te te leh teˇ nyi gaˬ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ mawˬ ceˇ. Shaˍ laˬ chi awˬ laꞈ shiˍ kuˉ maˇ nuˇ law cawˇ k'oˆ ma, laꞈ shiˍ kuˉ maˇ nuˇ leh co naˆ tawˉ e te leh jeꞈ ngawˉ leh, ngaˬ maˇ shaˍ laˬ tehꞈ nyi sheˍ hpaˇ-oˬ, laꞈ shiˍ kuˉ kaꞈ maˇ tuˇ leh naˆ tawˉ e le maˇ nuˇ leh, oˇ hk'e te leh yawˇ paˇ awˬ chehˇ ve oˇ ve chi shaˍ laˬ cawˇ jaˇ ve lo cawˇ k'oˆ ma, hk'aw nawˬ chi hk'e taˇ k'oˆ-e. Ngaˬ maˇ shaˍ laˬ kanˉ maˇ tanˇ sheˍ leh yoˬ, laꞈ shiˍ kuˉ nuˇ ve aˬ, haˍ ve maˇ heˆ ve aˬ. Ngaˬ hui shaˍ laˬ kanˉ te ceuˬ jaˇ ve vaˬ, bon maˍ ve kaꞈ cheuˬ a k'oˆ e leh, shu awˬ paˇ awˬ keu ve kaꞈ ngaˬ maˇ shaˍ laˬ tiˉ taˍ uiˍ chehˇ ve yaˇ, yawˇ yaˇ kaꞈ liꞈ henˇ chehˇ ve nyi, yaˇ liꞈ henˇ ve hk'e taw taw ga g'a ve, laꞈ shiˍ kuˉ nuˇ ve maˇ haˍ-oˬ. Teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˇ hk'e te k'awꞈ gu leh maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ 5:19 awˬ hk'aw lo, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o shehˆ g'aˇ maˇ cawˬ k'o, awˬ hoˉ chaw mawˇ awˬ hk'oˆ venˇbaˆ taˍ hkawˇ htaꞈ taˇ na ceˇ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw g'aˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ la puiˉ a le teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh daꞈ la uiˍ la mvuh la tuˬ coˇ caˇ leh te chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ceuˇ caˬ awˬ shaˍ laꞈ kaꞈ, a shu ve yehˬ k'a htaꞈ haꞈ shaˉ leh, ceuˇ caˬ awˬ yaˇ kaꞈ ceuˇ caˬ awˬ shaˍ laꞈ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve law mehˍ le. Ceuˇ caˬ awˬ shaˍ laꞈ kaꞈ a shu ve yehˬ k'a haꞈ shaˉ, ceuˇ caˬ awˬ yaˇ kaꞈ ceuˇ caˬ awˬ shaˍ laꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ daꞈ tuˬ ve chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve law. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ taoˍ paiˇ nyiˇ chiˇ ve awˬ moˍ Laˇ huˍ a hpawˇ cheuˇ lo laˬ leh Liꞈ hpu ca maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ Liꞈ hpu henˇ peuˬ leh shaˍ laꞈ ma lonˉ k'oˆ e lo mehˍ, shawˉ pawˍ k'o k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ hui ve yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ nawˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ ca haꞈ shaˉ loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Oˇ hk'e te leh shaˍ lonˉ Eˇnawˇ puˇ chi awˬ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw chi awˬ, a shu ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˇ ve yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ leh a k'oˆ na piˇ ve k'oˆ ma. Shaˍ laꞈ ma lonˉ kaꞈ shiˍ a le. Liꞈ hpu chi ve tcuhˉ kuiˬ nawˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve yehˬ shehˍ ma, nawˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ, nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ taˇ haꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ naˍ baˬ teˇ g'a haꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ mehˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Hk'aˉ chaw cawˬ faˍ lonˉ teˇ g'aˇ bvuhꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ k'oˆ a law le, chi ve k'oˆ leh yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ peuˬ piˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nuˇ awˬ moˍ shehˍ teˇ taw ceˇ. Hk'aˉ chaw shaˍ laꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, peuˬ ha lehˬ bon hkawˇ g'a maˍ k'ai k'o leh teˇ ha pa maˇ biˇ ceh k'o leh maˇ k'awꞈ la-oˬ. Ha pa hpfuhˇ htoꞈ leh awˬ miˇ ma piˇ aˉ k'o leh maˇ dawˇ nyi-o ve yawˇ yehˬ k'a awˬ lawn g'a caˇ maˇ g'a caˇ kaꞈ, teˇ nyi gaˬ leh ha pa peuˬ la yoˬ ceh k'oˆ ve, hpu kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ shaˍ laꞈ ma chi awˬ caꞈ hk'a vuiˬ caˇ tuˬ kaꞈ hpu kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ chiˇ vuiˬ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ha pa awˬ peuˬ la yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ha pa maˇ peuˬ shehˍ leh ha pa hpfuhˇ maˇ g'a htoꞈ. Yawˇ shaˍ laꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ la mawˬ, bon maˍ k'ai ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai ve. Hk'e te leh, caꞈ hk'a ehˉ chi ma ehˉ cawˬ ve awˬ hk'e leh, caꞈ hk'a teˇ kawˆ nyiˉ leh le awˬ nehˆ te ve ceˇ, awˬ nehˆ mvuhˇ hpeuꞈ yaˇ liꞈ henˇ k'awꞈ la k'awꞈ awˬ caˇ tuˬ ve, mvuhˇ awˬ lawˬ k'aˉ awˬ k'ai leh daꞈ k'aˉ lu hk'e ve hk'a caˇ na ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh caw hpeuˇ leh awˬ nehˆ hk'aw hpehˇ keu leh, mawˬ hk'u lonˉ teˇ maˬ hk'aw awˬ nehˆ caˉ ve, k'awꞈ la k'o yaˇ caˇ tuˬ ve, hpu kaꞈ maˇ cawˬ law, awˬ chiˇ vuiˬ tuˬ kaꞈ ca hk'aˆ vuiˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ ve teˇ nyi chi awˬ hteˆ g'aˇ le, g'aˇ hpu k'aˬ lonˉ teˇ hkeh mehˉ la cawˇ ma shu awˬ hpfuhˇ piˇ leh hteˆ daꞈ tcuh ve g'aˇ. Hk'e te leh hteˆ g'aˇ teˇ hkeh mehˉ leh shu ca nyi toˇ ve, yaˇ kawehˇ oˇ choˇ yiˇ mvuhˇ leh oˇ ve teˇ hpaˍ ca nyi toˇ leh yawˇ awˬ chiˇ te chehˇ ve mawˬ leh, nawˬ aˬ htoꞈ ma te yaꞈ ve le. Ngaˬ awˬ chiˇ te yaꞈ ve, awˬ te yaꞈ ve k'oˆ piˇ leh, nyi-a k'oˆ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ma. Taˇ nyi k'oˆ piˇ ve, saˍ laꞈ ma taˇ nyi, taˇ nyi, taˇ nyi. Nyi kaꞈ aˬ htoꞈ ma te leh le nyi-a k'oˆ ve, taˇ nyi. Teˇ pawˆ lehˬ shu oˇ choˇ yiˇ mvuhˇ leh shu maˇ shawˉ meuˇ-oˬ naˉ, hk'e lehˬ nyi ve lehˬ nyi tcuh laˇ cawˇ dawˇ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ ma awˬ nyi tcuh maˇ hpehꞈ. Awˬ nehˆ te yaꞈ ve, awˬ te caˇ tuˬ ca hk'a maˇ cawˬ leh awˬ nehˆ te yaꞈ ve, shaˍ maˇ cawˬ leh oˇ g'awˇ hpaˍ mawˬ naweh hpeuˆ keu leh teˇ mawˬ hkuˬ lonˉ awˬ nehˆ caˇ ve. A mawˬ yawˇ awˬ hpawˇ saˍ laꞈ te chehˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ ve a kaꞈ hkiˉ ve, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ chi teꞈ chiˉ maˇ g'a caˇ ve law kaꞈ dawˇ haˍ ve naˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ hpfuhˇ luˬ ve a kaꞈ hkiˉ leh taˇ nyi. Nyi-a k'oˆ ma taˇ nyi. Hk'e te leh oˇ choˇ yiˇ mvuhˇ laˬ leh maˇ na-o ceh mehˍ teˇ pawˆ lehˬ saˍ laꞈ ma shu caˆ baˬ leh, awˬ chiˇ te yaꞈ ve yehˬ nyi ve chi awˬ pon htawˇ awˬ nehˆ lonˉ te leh oˇ daꞈ k'aˉ lo hk'e ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chi ma ve hpehˇ keu-a leh shaˍ teˇ peˆ kaꞈ maˇ mawˬ. Awˬ, sorry k'oˆ-a leh hpaw k'oꞈ sheˍ ceˇ. Saˍ laꞈ ma shu a kaꞈ maˇ g'a le, mvuhˇ naw ma awˬ chiˇ nyi-a leh mehˆ g'uiˬ shaˉ te leh hawˬ ve teˇ g'aˇ ve. Liꞈ hpu shehˍ hpaˇ hk'aˬ k'oˆ le, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ tiˉ k'o ceˇ, bon hkawˇ maˍ toˇ leh shu hk'a dehꞈ te caˍ te taw chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ. Mehˍ mehˍ tiˉ caˇ toˇ ve mehˍ. Saˍ laꞈ lonˉ ve yehˬ shehˍ ma aˉ hk'aw chehˇ-a ve kaꞈ taˇ leuˉ. Meuꞈ jehˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ ma kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ tehꞈ, liꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ceˇ caˬ saˍ laꞈ ve kanˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˬ ve k'awˇ htaꞈ g'a dawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ, a shu ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ daꞈ leh g'uˇ suhˍ lo g'a k'ai ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon naꞈ piˇ-oˆ.